sinah kan duhdawtnak ruangin lungkai nih Ka thlarau ngai tuah vancungmi la saknak vawlei lawmhnak rili cung tiang a thang. A saknak thawng ṭha kha nan theih tikah cun lungthlennak le sual thlahnak bia a chim. A aw nan theih tikah hmailei ah kal u, retheimi le sifak ra u a ti. Khuamui chungah Bawi Jesuh nih an auh cang, vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngaih awk tlak in la an sa i zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamuihnak kha dawtnak nih a ceuter. Zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamuihnak kha dawtnak nih a ceuter. Cu dih hnu ah chungkhar caah thlacamnak si lai i Reverend M. Thawng Kam nih thla cam te lai. Cu dih hnu ah Baibal relnak a si lai i thawngṭha chimtu Baibal relnak a si lai. Baibal rel dih hnu ah thlaremh a si lai i Cinrung group sinin si lai. Thlaremh a dih hnu ah thawngṭha chimnak sermon caan si lai i HBC Senior Pastor Reverend Dr. Hla Aung si lai. Tu cu ralkap lei nih upat peknak kan ngeih kan neih lai caah mipi pawl kha zaangfahnak he rak kan dir piak u tiah upatnak ka van in sawm hna. Mature! Hut! Hlut! Dong! Kan zapi te kan thu cang. Atu headquarter in war office lei nih upatnak pangpar a kan pek piaknak si lai. Headquarter in Camp Victoria lei nih pangpar a kan pek piaknak si lai. Nu ralkap lei in headquarter lei nih pangpar a kan pek piaknak si lai. Tuchun ni ah Zawn Biak Tin Lian a lungphunnak ah a rami cozah lei in a kan hruaitu hna, biaknak lei in a kan hruaitu hna, hmunkip kakip in a rami Biak Tin Lian te chungkhar hna le hika CNF kan hruaitu kan ralkap hna nihin ni ah kan ngaihchiat kan mitthli tlaknak hi kan miphun le kan ram caah ceunak lam a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Nihin ni ah kan tuah cuahmahmi dothlennak hi a kal peng dingmi zeitik hmanh ah hnulei ah kir awk a ṭha ti lo i hmailei ah fonh chin dingmi kan miphun nih rian nganpi kan ngei ti zong kha van chim chih ka duh. Nihin ni ah a thimi minung 80 lenglo nih an thisen hi kan Chin miphun vialte nih kan lungrualnak le pakhat le pakhat kutsih kan i phoi lonak dingah siseh ti zong kha van langhter ka duh. Mah ta cun nihin ni ah minung 80 lenglo i thisen an pekmi kan ram, kan Chinram, kan Chin miphun a dong ti loin hmai ah kar sang hna usih ti zong kha tuchun ni ah van in sawm hna ka duh. Mah ta cun tluk awk a ṭha lomi Biak Tin Lian miphun le ram caah kan Chin miphun caah kan Chin ram caah na thisen dih tiang in na ṭuanmi nihin ni ah mipi nih nangmah um man la law kan in thahnak hi a dong ti loin kan lungcatap ah kan i ṭial. Mah kan Biak Tin Lian le kan miphun kan ram caah nunnak a pemi vialte kan ralkap mipi hmai ah CNF CNA aiawh in upatnak ka pek hna. Kai lawm. Maw nung Pathian a kan dawtu kan Pa, nihin ni caan hi hmun le hi vawlei atu caan theng te ah maw Bawipa nangmah cu thangṭhatnak le lawmhnak kan in pek. Zeicahtiah cun maw Bawipa kan Pathian, hi vawlei ah nangmah na kan sermi minung hna nunning le sining chungin ram dawtnak, miphun dawtnak, nunnak caan pumpeknak he a chungkhat nulepa hringsortu pi le pu hna le unau dawtmi vialte hna si hna seh. Kan ram hruaitu dingah le ram himnak ca i nunnak thap in rian a ṭuantu CNF CNA pawl sinin siseh, Maw Bawipa kan Pathian, Khrihfa rianṭuantu hna le na salle hna, peng le tlang in hmunkip kakip i zumtu le aa daw aa hriami vialte na min in Maw Bawipa hi lungdonh hmun ah biakpumh khawmnak le thluachuah halnak le fahnak le upat peknak caan kan hun ot khawh i nangmah hruainak thawngin Hi caan kan hmuh caan a sinah kan i lawm. Nunnak le thisen in aa din loin rian a ṭuan i bia a chim cuahmahmi na salpa philh lonak le hi hmun ah upat peknak kan tuah dingmi vialte ah nangmah min in maw Bawipa thangṭhatnak hlasaknak na sinin thluachuah hal thlacamnak na biathiang in hnemhnak le maw Bawipa pumhkhawmnak kan tuah dingmi vialte ah kan nunnak kan sining le kan caan dihlak ah Thlarau Thiang in kan hruai kan hnem nangmah cu kan lakah i tel ko law hi thil tuahmi vialte kan ram kan miphun le pumpak nih nangmah kan in hngalhnak le na Thiang Thlarau he hawikomhnak ca i hmual a ngeimi le ṭhathnemnak a ngeimi si dingin kan caan dihlak na kut chan in a kan khamtu Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Ram Laitlang cuzah a tang pangpar a tang. Ami ram Laitlang tiva a tang pangpar a tang. Fing le tlang tiva ko cio in pa Fing le tlang tiva an lu cio in pa te an ko. Damnak in la an sa lai mi vialte an ram ah ṭialnak paoh vialte Maw Laitlang keimah ta tha ngai te ko maw an khua. Remnak tam hna seh A sang kan umnak zil nih leng hna dai siarmar in zil nih leng hna dai siarmar in Zaisa thawk hmanhseh Lairam len a nuam zungzal ko. Thlapa le arfi bang. Kan zohthlami Cadet John Biak Tin Lian pangpar dawh bang kan zohthlami kan fapa Cadet John Biak Tin Lian nihin ni cu nangmah upat peknak ni a si. Hakha, Thantlang, CNA, CNF hmunkip kakip in na miphun hawi nih hi kha hmun ah hin upatnak an in pek. Ka fapa, na sunglawi tuk. Zeicahdah mah tluk hin na bawi hnga? Nihin ni cu ka fapa na bawi tuk. Nihin ni cu na rian ngan tuk. Ka fapa, run lawm hlah. Mah vialte hi thisen na pek hnawhmi, na pum na khuai hnawhmi, na nunnak na pek hnawhmi na miphun cu an si. Na lungdi riam ko lo maw? Ka fapa pasal hrimhrim na si. Cucaah nihin ni caan ah hin hika na lungdonh hmun te ah hin na nu le na pa le na u na nau le na chungkhat vialte hna nih hika hmun te hin upatnak kan in pek. Na liamcia herh hlah. Nihin ni hin cun lungdiriam tein nun i zuam law na miphun hawi le na chungkhar dawt hna nih ram le miphun caah nunnak na peknak hi vawleicung kan nun chung kan thinlung chungah na thisen na ṭialmi thisen in na ṭialmi Na robia cu a zungzal in kan rak i ṭial ve lai. Biakbiak Laimi le Lai miphun chungah paralṭha na si. Lairam Lai miphun chungah hin pasalṭha na si. Minung porhlawt tlawmkainak caah si hrimhrim hlah seh. Pathian tu nih sunparnak co ko sehlaw na thisen man hi kan miphun chungah chanthar tuanbia ṭialtu si khawh nakhnga Pathian tu nih thluachuahnak pe ko seh tiah thlaza campiak bu in hika hmun te hin na chungkhar dihlak nih upatnak kan in pek. Hi hnu hin cun na nu le na pa na chungkhar cungah na lungsia harh hrimhrim ti hlah. Hmailei ah na kal lainak lamthluan kannih nih kan hngalh khawh lomi a si bantukin vancung ram tu ah kan i tong ṭhan te lai. Vancung ram kan rak phak tikah a kan dongtu rak si hram te law biabiak atu a donghnak bik ah upatnak pek bu in na chungkhar hna kan rak upatnak kan in pek. Rual u phu lei in upatnak peknak ka vun nei tak lai i roca ka vun neihmi cu upat peknak roca Chin pasalṭha Cadet John Biak Tin Lian nangmah cu na ram le na miphun caah na nunnak tiang na pek caah Hakha Rual U Phu nih upatnak roca kan in pek. A kan lam a kan hlampiaknak lai hnga. Bawipa Pathian, vawlei na dawt i Na Fapa Bawi Jesuh Khrih in na kan tlanh. Luatnak na kan pek. Nunnak na kan pek. Cu bantukin nangmah thawngṭha chim ding le sifakmi hna, saltangmi hna luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa rian ṭha ṭuan dingin na kan fial, na kan thlah chin. Laimi zong na kan dawt, na kan philh ve lo. Bawipa na kan hman, na kan umpi. Atu ah hin Bawipa Pathian kan Lai miphun, kan Lairam, kan uknak chungin, kan sifahnak chungin Bawipa kan dirhmun in ṭha deuh in, luat deuh, zalong deuh in kan um khawh nakhnga ding caah mifim hna, mithiam hna, miralṭha hna na hman lengmang hna i Bawipa, tulio caan ah CNF, CNA ralkap hna nih Bawipa rian tampi an ṭuan, nunnak tampi an thap, minung 80 leng nih Bawipa an nunnak an pek. Nihin ni tiang pehzulh in pek lengmang a si. Bawipa Pathian kannih zong kan fapa Cadet John Biak Tin Lian nih Bawipa miphun le ram caah a nunnak a pek ve. Hihi Bawipa Pathian a thuk tukmi, a kau tukmi le a sang tukmi a si i nunnak pek thisen luan in miphun caah a pekmi le a thapmi cu sullam thukpi in kan thinlung ah a um. Kan miphun chungah tang. Cucaah Bawipa Pathian hika bo ah hin lungphun kan tuah. Hi lungphun hi Bawipa Pathian Cadet John Biakinn Lian i upat peknak, kan dawtnak, kan tlaihchannak, kan uarnak a si. Mi vialte nih kan dawt, mi vialte nih kan upatnak hi hika hmun ah a dong lo. Bawipa hi kan rolung, kan lungphun nih hin Bawipa hmailei nunnak kalpi rih seh tiah kan in hal i rak kan bawm hram. Bawipa Pathian, hika hmun hi hmailei kan nunnak caah Lai miphun kan i dawtnak le kan khua le kan ram kan dawtnak hnga ding caah hin zungzal in hmunhter hram. Hi hmun hi nangmah nih kan kilven piak law a thurhnawmmi ah si loin cun Bawipa Pathian a sullam um lomi menmen ah si loin kan duhmi a sullam kan fehtermi hi Bawipa zungzal in mi zapi zong nih kan i dirpi khawh nakhnga kan in nawl. Kan fapa Biak Tin Lian hi a nunnak a dih ko nain a dih lomi nunnak tinhmi le ralṭhatnak thinlung put kha kan miphun thinlung put ah siseh law nihin ni lung kan phunmi hi ngaihchiatnak lungphun si loin teinak lungphun ah kan thlen khawh nakhnga kan in nawl. Bawipa thi le sa in aa pehtlaimi si ruangah ngaihchiatnak, lunglennak, mitthli tlaknak a um nain Bawipa Pathian miphun le ram caah pumpeknak le rolung phunnak hi kan teinak le kan i lawmhnak, kan ṭhawnnak, hmailei kan saduhthah kan hmuhnak a tlin khawh nakhnga ding ca i nangmah nih na rak tuahmi a si ti kan zumh. Biak Tin Lian hi Bawipa nangmah nih a hram ah na ser ve tiah kan zumh. A thisen a luangmi hi miphun luatnak a si tiah kan zumh. Bawipa chungkhar ngaihchiatnak le mitthli vialte zong hi lunglawmhnak le panhnak a si lai tiah kan zumh. Nihin ni kan i tonnak hi teinak in kan i tonnak hram siseh law, hmelchunhnak zong siseh law, kan ram, kan Kawlram a daihnak le a nuamhnak caah a si khawh nakhnga kan in hal. CNF, CNA ralbawi hna, ralkap hna, thluachuah pe ko hna. Hmailei zungah Bawipa ṭhawng chin lengmang in rian an kan ṭuanpiak khawh nakhnga thluachuah pe hna. Nihin ni ah hika hmun te Bawipa na hmaikai kan ra i lung kan phunmi hi Bawipa nangmah nih kan cohlang. Zungzal in a hmunmi, sullam a fekmi, miphun ṭhohdertu, ralṭhatnak a pe i hruaitu, dawtnak le miphun dawtnak, ralṭhatnak a petu a si khawh nakhnga hi kan lungphun hi thluachuah kan pekpiak law kan hmai ah cuang hram seh. Min kan theih caan ah kan in hlam tuk ee. Kan min an chim caan ah kan in ngai tuk tawn ee. Run in chum tual rawn in mehthing leng luang zo ah zun ngei kan celh lo mitthli he kan ṭap ee. Nikhat khat ah cun hawi kan i ṭhen cio te lai. Tu kan thlai mai lio kha cawk ṭhan hmanh ka duh ko. Sihmanhsehlaw tlancia len thlai mai na vanram merem ai la lei ngai ti loin mitthli kan dawl lio i kan i hnemhmi te kan vanram zei nih kiang kho hnga. Na liam riangmang ni cu lungli leng tuk ai. Na liam riangmang hnu cun kan run in ching riangmang kan khua zalam phei hrawn Mehthing leng luang zo ah kum zeizat tiang maw zunkhong kan rak tuar lai. Nikhat khat ah cun hawi kan i ṭhen cio te lai. Tu kan thlai mai lio kha cawk ṭhan hmanh ka duh ko. Sihmanhsehlaw tlancia len thlai mai na vanram merem mai lai leiram cu ngai ti loin mitthli kan tawl lio i kan i hnemhmi te kha kan caah vanram zei nih iang kho hnga maw? Thih lonak pin lei ah thawhṭhan kan ngei. Thlanmual rawn pin lei ah van sui khuadawh kan ngei. Thihnak dar khing tum hnu tonnak ram nuam kan ngei. Leicung kan nun hi hawi dawt duh a tling lo. Nikhat khat ah cun hawi dawt kan i ṭhen cio te lai. Tutan thlai lai lio kha cawk ṭhan hmanh ka duh ko. Sihmanhsehlaw tlancia len thlai mai nak vanram merem mai lai leiram cu ngai ti loin mitthli kan tawl lio i kan i hnemhmi te kha kan caah vanram zei nih iang kho hnga maw? Leicung kan nun chung hi caan a tawi tuk ee. Nuamchial ma len caan zong len cim ti um bal lo. Len cim hlan ah kan ṭian aw ka thin aw kan ti an tlan hmai tuk ee. Caan ṭha an liam dih cang. Nikhat khat ah cun hawi dawt kan i ṭhen cio te lai. Duh kan thlai mai lio kha. Hmuh ṭhan hmanh ka duh ko, sihmanhsehlaw tlencia pawl in thlai hmainak vanram leirem mai lai, leiram cu ngai ti loin vanram zei nih tiang kho hnga maw? Kan caah vanram zei nih tiang kho hnga maw? Hika kan ṭhutnak Fartlang rawn te hi Pathian nih a kan pekmi ram a si. Hika kan ṭhutnak Cadet John Biak Tin Lian a lungdonh hmun i thla kan camnak hmun hi kan pu le kan pa hna nih an kan rohtakmi Lairam Pathian ro sung kan pupa hna ro a si. Kanmah kan ram le kan vawlei te ah hika hmun te i thil kan tuah tikah hin ningṭih awk zeihmanh um lo tiah ka ruah. Zeicahtiah Pathian pekmi ram pupa hna ro kanmah kan vawlei te kan thingtlang te si ko tiah ka ruah i cucu kaa lawmhnak bik a si. Nihin hi zeicahdah lungdon hi kan tuah theng? Pastor nih lungdon tuah hi i harnak um theng maw ti khi voi tampi kan thinlung chungah um ngai ko. Kanmah zong khua tampi a kan ruahtermi a si. Sihmanhsehlaw kan fapa hi ram le miphunpi nih nan upat nan rak dawt i amah a santlaih ruang le a phut a tawk ruang a si lo. Chungkhar hna zong zeihmanh ram le miphunpi ca kan phut tawknak um lo natein hi tluk te i nan dawt, nan cawisan, upatnak nan pek, nan kan hnemh, thla nan kan campiak i kha vialte hna chungin Laiza i a thlan lung zong atu tiang kan hmu kho rih lo. Cun amah a ruak zong cu zeihmanh hmuh khawh a si lo tikah nulepa nih a thih le a fak ngaite khin kan hei theih i kan fapa kan dawt tuk vemi, miphunpi zong nih an dawt tuk vemi, an upat vemi caah hin taksa lei kan hei ruah tikah khin ka fapa nih hin ziah ka nu le ka pa hi hi tluk i ram le miphunpi caah ti i thla a kan campiak i kei zong nih ram le miphunpi caah tiin ka biakam ning tein ka nunnak ka pek ko bu te hin an i lawm hnga lo maw? Nu le pa nih hin zeihmanh a kan tuahpiak lo ti khi taksa sinak lei khin a ruat laimi zong khi kan lawh pah tikah khan a zeizong a si ah a thlan zong kan va zoh kho rih lo. A ruak zong kan muai khawh kan tuam khawh lo caah a lungte i phun ko seh tiah kan ti. I hi zeihmanh khi a hleipi kan ruahmi um lo, fiang tiang te khi si ko. A lungtluang te le thinlung thiang te khin kan tuahmi si. A hmasa bik ah a tlunkalnak lei simi Thantlang lei Timit lei khin kan zoh i nan sinu he saupi chun nitlak nawn te kan va kawl. Mah cun a hmun a ṭha pah ko kan timi zong cu a um. Mah hnu ah cun an i hnihnak ah mah khua lei seh kan zoh ṭhan kan ti kan vak i hika hmun hi kan hmuh. Mah tikah cun hika hmun hi a ṭha bik, a rem bik tiah kan ti i mah cu hika hmun hi kan thim. Kan thim dih hnuah Bualtak ram a si caah Bualtak ukṭha pa mipi ah a ummi si i kan va, kan va len i zanmui ah kan va kal hnawh colh. Mah ti cun Bualtak le mipi pawl nih hika hmun le hika vawlei te hi an kan pek i an cungah hin kan i lawm tuk hringhran. I nihin ni i hika hmun i a kan lawmhpitu vialte hna kan fapa thihnak kong hi fiangfai tein a thei lomi zong nan um lai caah tlawmpal te vun chim ta ning law. October thla ah ka fapa i atu CNA a luhnak hi kum 2000 le kum 12 January thla nali Independent ni bak kha ahohmanh thlatu ding tlungkal an um lo caah motorcycle in keimah nih ka va thlah i Tio tiang zan zingka te kan i thawh i chuntak te kan pa fa ai thawh lo chuncaw lo tein phak lei lai ta kan i ngaih deuh rua kan rawl zong a ṭam lo. Tio suimilam 4 le cheu kan phan i kan rawl a ṭam pah mi khi a lo i Tio ahcun rawl kan ei kan mah pa fate. Han hna kan thla ti video hna kan thla lampi tluang tluan hi tlangpi hoi hna i an khualuh an khua valonh lei i tlanglo lei i an lungdonh kan i dih lio hna cu kan pa fate in hmaan kan i thla i ka fapa zong cu a ṭap len keimah zong ka ṭap len. Tio cun zan khat ka va riak ve. Mah cun zingka te kan tho i an umnak fing le tlang tete kha lam kan leng. Ka fapa le kei le Samah Dar Zing kan si. Mah cun thaithaw kan ei dih in kei kha tlun ding ka si caah khan Samah Dar Zing kha kha thla kan campiak ta law kan ti i ka fapa le kei kha an biakinn chung te ah khan thingpum pahnih an khaan i cu cun ṭhutnak te an tuahmi cung te khan kan ṭhu i Samah Dar Zing nih cun thla a kan campiak. Thla a kan campiak lio hi zeitin dik a si hnga? Kan pa fate in vawleicung kan nun chungah ṭah ding vialte hi diriam tein kan i tah kan i ṭah ta rua tiah ka ruah. Cei cikcek tein kan ṭap ko. Vui cikcek tein kan ṭap. Mah cun amen kan ti i kan kut kan i tlai hna. Mah cun kei kha suimilam pakhat hnu khin kaa thawh i lampi tluan te kha motorcycle cu keimah te lawng ka rak mawngh i Pala a Thantlang suimilam 6 le a cheu ah ka phan khua a mui cang. Mah cun riah ding kha ka thinlung chung um ti lo i ka rak lan lawlaw i mui ahcun Hakha hi zan suimilam 10 ah ka rak phan. A kal lai zing ah hin a nu nih hin thla a campiak. Kanmah pa farual te voi cikcek tein kan ṭap i a kal lai ah a nu nih a cahtakmi cu ka fa ni thawk cun nang cu kanmah fa lawng na si ti lo, ram le miphun fa na si cang caah ka nu ka ngai, ka pa ka ngai, ka u ka nau ka ngai, inn le lo ka ngai, hawi lo kum ka ngai. Hika hmun cu a har tuk, ṭih a nung tuk, an rawl ei a chia tuk. Cun a zeilei paoh hin a fawinak um lo tiin na kir citcet ti lai lo. Na thih zongah, na nun zongah hi rian ah hin na lu na hlinh lai. Rak kir a si ahcun na nu le pa ram le miphun hmai kan khap lai lo, Pathian hmai kan khap lai lo tiah bia a cah tak. Cun atu Laiza hi October thla kum thong hlen kum 14 October thla dongh lei ah khan an kal i an kal lai zing ah hin ṭha tein an bia ka cah tak hna i thla ka campiak tak hna. Ka kei tiang kan chungkhar tein kan va thlah i kha lut cang u motor chungah tiin an luh le cangka hin ka fapa hi a mitthli a hul ti lo. Tap in a tap i a hmai zong a phing dih manh, a mit zong a san dih manh. Kan i ṭhen lai hi minute pakhat hrawng hmanh, minute pahnih hrawng hmanh a rau hnga maw mah ahcun phing cikcek ten a ṭap ta i motorka cu hmailei ah khan a vun i mer zuahmah i kan Chinram Hakha khualipi a kaltak zuam ah khan ka fapa motor cung in a mitthli hi aa hnawh pah bu te le celh lo bu te khin kan Chinram Hakha khualipi hi a liam tak i cucu kan fapa Cadet John Biak Tin Lian a hnu bik kan hmuh a si. A tlawmpal ah Laiza kan phan cang tiah telhuam a kan chawnh. Tinṭan chung kan luh ngai rih lo caah khan kan rawl ṭam pah tiah chun ah hin a ti i tangka thong sawm nga kan bawza ban in kan hei kuat i ka pa ka nu ka lawm tuk tiah a ti kha a hnu bik i kan chawnh cu si. Mah cun tinṭan chungah a lut colh cang. Tinṭan chung hin cun hi bantuk kan ton lai ti hi kan rak ruah lem lo nain kan rak ton. I November thla na 19 zan ah khan Kachin lei in Nancy hoi pa nih hika Laiza kam ummi si telephone a kan chawnh. An sakhan kha miakpi in hriampi in an kai i minung tam nawn an thi i mah cun Laimi zong na tel. Na ṭapa min kha dah si tiah telephone rak chawnh. John Biak Tin Lian a si tiah a ti hnu ah khan kha Laiza hawipa nih khan bia chim ti lo. A ruang cu a thi ti kha a theih cia cang. Ka hlat lai i ka rak chawnh ṭhan lai tiah a ti. Zeicah ti ahcun hlat awk um ti lo, a kan chimh ngam ti lo tu kha rak si. Kan rak thei lo. Zingka ah khan kan tho i hnangam tein American lei i Mike le a nupi an rak tlung i Cinkhua lei Hmaikhah lei kalpi ding caah khan kan pok i khuamthlak kan va lonh ah khin telephone a ra. American in ka naupa Ceu Lian Thawng nih a rak ka chawnh kha si. Ka u, zeihmanh nang cu kan pa bantuk khuaruat kho na si i tiah bia a thawk. Laica an kah ka theih cang caah khan ka fapa a thi ka theih cang. Pa Thawng, kan fapa cu thi cang ti biabiak cu ka ti. Zeihmanh a ka let ti lo. Mah cun telephone ka chawnh ta hna i annih kha an lan, kei kha ka kir. A nu hi a thei rih lo. Mah cun inn ka phanh sin ah khan ka ṭap thluahmah. Hawi nih an theih hlan deuh te vuai ten ṭap ta ning ka ti. Thangpi khin ka ṭap. Nancy nu kha inn chung khan um i a rak chuak i ka vun ṭah a ka hmuh ah khan biabiak cu thi cang ti biabiak thi ti a ti. Kan thanin kan i kup kan ṭap. Kan ṭah thawng kha a thang deuh rua innpa nih a rauh hlan ah an rak kan chuah hnawh inn khat in kan ṭap. Kei hi cu ka ṭap ngam rih lo. Mah ti cun thlan na hleikua an kahmi kha thlan na 20 ni zing suimilam pakua ah khan thawng kan theih kha a si. Annih kha thawng kan theih khan cun an rak vui cang. Kachin Laiza Baptist pastor te nih khan biakinn chungah pakul le pathum ten vailamtah Pathian phung te khan kanmah Khrihfa phung te khan upat ta kan pek hnu ah khan anmah thla nih anmah tindan tuahnak hmun ah a ṭhatnak bik kha an thim i minung pakul le pathum ca khan ṭha tein thlan hmun thar an tuahpiak. Thial zong thial ti lo ding, midang thlan zong kha kan vui ti lo ding ti khan an tuahpiakmi kha si. internet in an chim ning ahcun Kachin miphunpi i kan Azani nih Mata Mata ni tiin kan ti lai tiah an ti i kha ni ah khan cun zung zong khar dih Kachin ram ah siang zong khar dih tiin thil an tuah lai ti zong kha an chim i cucu a fiang tuk in kan theihmi a si lo. I an rak kahnak hi Khayabum an timi tlang in an i cer liopi tansi an tuah liopi ah khan anmah bualrawn a lai bakpi khan an rak kah i minung an chahnak ka bak an rak khenh tikah khan ka fapa hi hakhat te a thi. A ti i an chim ning ahcun ka fapa hi hika i a ṭang in a cunglei te lawng hi a him dawh khi a si. Kanmah zong nih kan chim ngam tuk lo. Hika lei hin a tanglei paohpaoh hi cu um lo dawh, a ril zong khi chuah dih dawh kha a si. Cuticun ka fapa hi a thih ning kha a si. I Kachin ram i ummi Baptist Khrihfabu pawl le Kachin kan unau an dihlak cung zong ah hin kanmah hmanh nih kha tluk in hung tlunpi usalaw a ruak hi kan sunhlawih kho lai lo. Kan luk i ruak kuang kha zong kan tuahpiak kho lai lo. A kan tuahpiaknak cungah hin Kachin unau dihlak cungah hin lunglawmhnak bia chim ka duhmi a si. Upatnak zong tampi ka pek hna. Kachin miphunpi hi Pathian nih thluachuahnak pe hna seh. Daihnak pe hna seh, luatnak pe hna seh law an ram hi anmah ram, an vawlei anmah vawlei. A chungchuakmi an si le lungvar vialte zong anmah ta si khawhnak ding hi saduhthahnak kan ngeihpiakmi a si. Nihin ni ah hin Biakinn lian a ti lung kan hung donh tikah sawm khawh lomi tampi nan um, sawm khawhmi zong tampi nan um, sawm duh ko bu i hika lungton he kan buai tuk tikah khan kan in sawm manh lomi zong tampi nan um. Sawmnak ca kan ṭial cang bu i atu zong ah hin kan zal chungah a tam tuk tang rih kha tuk khan kan um caah khan rak kan ngaithiam u. A ra khomi nan dihlak tuk ah hin kan i lawm tuk. Nihin cu Biakinn Lian a lungdonh ram le miphunpi caah a nunnak a pek lungdonh lawng si loin nupi kan ṭhitpiak ti zong in kan i ruah. Cun anih hi kan fapa a si nain kan pa pakhat tiin kan ruah ca zongah hi bantukin lungdonhnak kan tuahmi hi a si. Hika lei i hmanthlak an tarmi khi dan ruah zong a har lai. Zei ruang dah a si ti kha hika rami pawl kha ruah lo tein hika lei i a dirmi te hi Esther Lairam-par a si. American ah a ummi khuathar mi a si i amah Lai min ah hin Ṭialmi tiah an auhmi a si. Mah hihi American ram ah sibawi kum hnih nak a kai liomi a si. Biabia he hin hawikom ṭha taktak an si i voikhat cu an hmu bal lo. Internet chungin aa hmumi le aa chawn i hawikom ṭha taktak an si. Ka u biabiak hi upatnak ka pek tukmi si, ka dawt tukmi a si. Hi bang hin a kan ciamhtak hi a celh in ka celh hrimhrim lo. Cucaah cun ka u biabiak upat peknak caah hi bantuk te hin a lan te na kan tuahpiak lai i mah cucu ka u lungdon ah hin nan nan ka thlaipiak lai tiah a ti i Kalaymyo le Mandalay hrawng ah khan hi bantuk a lan kha tuah khawh si lo tiah ka rel kun lawng tuah khawh si kan cah manh ti lo. Cucaah cun hitin kan rak tar piak chung i mah hi a lan tuahnak le a dangdang herhmi ca zong ah hin ting thum a kan kuat tu a kan kuatu a si i mah hi Esther Lairam par an timi hi Pathian nih hmailei caan ah si te ka tu sibawi a kai lio si ram le miphun pi ah thlapa le arfi bang in a dirtu si khawh nakhnga thla kan campiak u ti kan duh. Culawng si loin nihin ni hi a birthday zong si. January na hra ni hi a chuah ni zong si i Pathian sinah thla kan campiak u law amah John Biak Tin Lian le an pahnih i ram ca an ṭuan hngami kha amah pakhat ti hin ram caah a dir khawh nakhnga tiang thla kan campiak u ti kan duh. Cun nihin ni caan ah hin CNA, CNF pawl nan cung zongah kan i lawm tuk. Upatnak tampi kan in pek hna. John Biak Tin Lian nih ram le miphunpi caah rian a ṭuan khawhmi ka ram ca ka miphunpi caah ti rian ṭuan khawhnak hi nanmah um hlah u law a ṭuan kho lai lo, a nunnak zong a pe kho lai lo. Cucaah CNA, CNF pawl kannih chungkhar hna nih cun upatnak tampi kan in pek hna, thla kan in campiak hna. Pathian nih in umpi ko hna seh. Teitu cu Pathian a si ko ti kha lunglawmhnak bia chim ka duh fawn. Cun nihin ni caan ah hin thawngthat pastor dihlak zong siseh, mah cun keimah ka hawikom tete a simi cozah lei i kan vuanci pawl zong cu hi a tampi kan sawm ka sawm kho lo hna. Keimah ka hawi ka chungkhat taktak lawng khi ka sawm hna i kan pu vuanci Pu Van Thawng zong kan telpi khawh tik zong ah hin kan i lawm tuk hringhran i kan pastor te dihlak nan cung zong ah kan i lawm tuk. Cun Thlasui sa Thlasui Tluang nih zong American ram in a kan telpi. Cun kannih nih cun Vapual ti lawng kan kan theihmi si. India lei zong a kan telpi, a dangdang hawikom tete zong tampi nih kan telpi tikah hin kan lunglawmhnak tling tuk hringhran. Hla a kan sakpiaktu, khuarem a kan sakpiaktu le caan kan hman piakpiaktu nan dihlak cung zong hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi kan program a dih hnu zong ah hin ahohmanh vavaih si lo tein inn a ka ṭin lai i ti si lo tein kan va ṭin le cangka te hin chuncaw va si pek zongah cun thaithawh ei rih lomi pawl ca thaithawh va si pek zongah zanriah va si pek zongah a zei zei ti lo tein amah upatnak ca kan tuahmi si ko caah khan a suimilam i kan rak ṭialmi kha tu cu amah te vum ko selaw mah ti cun chungṭuan pawl nih an timhtuahmi kha kan va ṭin le cangka te hin khual lam hla deuh tete pawl le lam hla deuh tete pawl a tlung a kal ding pawl tu kha tlawmpal te papat pek deuh te khan caan kha hman kan rak zuam te lai ti kha chim kan duh. Nihin ni caan ah hin a bik in kannih innchungkhar hna nih saduhthah kan ngeihmi cu ni nikhat ahcun John Biak Tin Lian hi ram le miphun pi caah zeihmanh tuah kho rih hlah hmanhsehlaw a thisen le a laruh te a pekmi hi miphun thinlung chungah le kan ram chungah hin a nungmi thisen le laruh ah cang hram sehlaw chan thar chungah a kan luhpitu pakhat ah a si khawh nakhnga ti hi kannih pawl i chungkhar hna kan duh bikmi si. Cu saduhthahnak he cun hmailei ah kalpi hna u sih. I ka, ka biachim a sau. Hika hmun te ah hin zeicahdah lampawng zong nan tuah ko lo tiah nan ti lai. Lampawng kan tuah lem lo. A ruang cu hika hmun te hi Khrihfabu kip in pastor te le mah cun in a bu kip i hruaitu nan tampi caah hika hmun hin atu kum Bawipa thawh hmanh hi hika hin Bawipa tho zong rak tuah kho u. Sunday school thlacamnak zong a hmang u, nubu thlacamnak zong a rak hmang u. Cu hnu ah cun mino pawl hawikomhnak zong a hmang u. Hika hmun hi ni nikhat ahcun aa dawh bikmi kan Lairam i a lamkip te i kan i hawikomhnak le kan i dawtnak le kan i nuamhnak hmun siseh ti kha kan duh ruangah ti te hi hika hmun te hi kan thimmi a si i hika hmun ah hin aa dawh khawh deuh nakhnga aa rem khawh deuh nakhnga zong ruahnak zong i cheu in i bawm hna usih law hika hmun hi Lai miphun kanmah Chin miphun le Chinram kan caah hin Pathian he kan i pehtlaihnak khat le khat kan i dawtnak le cun Pathian kan thangṭhatnak ṭhatnak hmun kan i hawikomhnak a ṭhatnak bik hmun ah siseh law ti kha kan saduhthah cu a si i Pathian tu nih kha bantuk a si khawhnak hnga ding caah thluachuahnak pe seh law nan dihlak hika hmun hi Pathian min in a sunglawi bikmi hmun ah nan kan hmanpiaknak hnga zong kha sawm kan in duhmi hna a si. I aa pehtlai lo tiin kan chimmi zong tampi um lai i kan ngaithiam hram u law cu vialte cu chungkhar lei in ka chim kan duhmi a si. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A voi hnihnak ah kanmah Chin pasal ṭha kan hrintertu Pu Reverend Lairam Hu le nupa cungah tampi lunglamnak ka ngei. A voi thumnak ah hika i lungdon tuahnak ah le ram le miphun ca pemi Biak Tin Lian upat peknak a ra khomi u le nau vialte cu lunglawmnak tampi kan ngei. Kanmah hi a tam deuh cu Khrihfa kan si. Moses nih khi Egypt ram in a minung pawl khi ka hruai ṭhan lai ti tikah khi Pathian nih a chimh. Moses nih a minung sinah ka zoh i zeihmanh ka si lo ka thiam lo ti mah khi Pathian bia kha a el a kal duh lo. A hnu bik ah Moses Pathian nih zeitin a auh tiah cun mi thahter mah kha fawite a si. In CNF CNA nih ṭawn i matluk kan rak tuahnak chung hi minung tampi nunnak an pek cang. A hlan ah nunnak an rak pek le nihin nunnak an pek hi tlawmpal cu minung nih an theih le theih lo kha tlawmpal i dang lai. Ziah tiah cun a hlan ah nunnak an rak pek tiah khi ramtang mi theih loin kan rak pe. Mah lio ah an theih zong an theih lo bantuk an ummi zong tampi an um. Cun kanmah Chin miphun pawl cu a tam deuh in Khrihfa kan si tikah nihin Chin miphun pawl a cawnpiaktu, bia a chimtu, thla a campiaktu, thluachuah petu pawl hi pastor pawl an si. A si tikah a hlan ah an rak thi lio ah khi mipi nih mah tluk an lungthin a phak lo. Nihin Pathian nih a caan a phan ti i pastor fapa ram le miphun caah a thihter. Mah hi Pathian nih a tinhnak thil si. Mah caah nihin dothlennak kan tuah hi ahodah kanmah Chin miphun vialte caah a si. Mah kha a langhtermi si. Cun Esther siangpahrang kong tlawmpal chim tuah lai. Esther a ngan pariat a hme paruk chung zeidah a chim? Ka miphun chungah thil ṭhalo, ka miphun a rawkter dingmi thil ka hmuh i zeihmanh tuah loin ka um khawh lo, ka tuar khawh lo tinah i zei kan ti lai. Hitin hi ignore ka tuah khawh lo. Ka ṭuan hrimhrim a hau timi khi Baibal chungah kan cawntermi si. Mah ca nihin ram le miphun ca kan ṭuan ti hi Pathian rian kan ṭuanmi si. Mah hi kanmah Khrihfa kan si ahcun mah hi kan pom a hau. Cun atu kanmah CNF CNA nih kan timmi thil pakhat cu ram le miphun caah kan pekpiakmi kan unau pawl vialte an ruh an thlan vialte an ruh pawl kan hmuh khawhmi khi kan khawm than lai le ni khat ah kan Chin miphun vialte nih upat peknak hmun Azani kong a nganpi kan tuah lai ti ka tinnak kan ngei. Nihin John Biak Tin Lian hi hika upat peknak hi a hnu bik upat peknak si loin a hmasa bik upat peknak si. Chin miphun hi midang miphun nih min lak i a kan thah hlan chung ahcun Chin miphun vialte nih upat pek dingmi ram pasal ṭha si. Cun nihin Kawl Soya nih zong khi anmah ram chungah politics a tuah tikah phunphun in ramdaihnak phunphun a tuah. Asinain pakhat a ti chia bikmi thil pakhat cu Chin miphun nih self determination kanmah le kanmah uknak, kanmah le kanmah rorelnak, kanmah le kanmah lairelnak kan ngeih hlan chungah CNF, CNA zeitin mah dir lai lo. A rian a ṭuan rih ko lai. Ma, ma kha i zum ko usih. CNF, CNE policy cu Chin miphun nih an nu bik ah kanmah tein uknak nawl, kanmah tein lairelnak nawl kan ngeih hlan chung rian kan ṭuan lai. Mah caah nihin Chin miphun ca rian kan ṭuanmi si tikah Chin miphun he a dihlak a tetsaimi minung vialte hi mah dothlennak rian ah dihlak nan i tel ti kha fiangter kan duh. Mah ca dothlennak rian ah dihlak kan i tel caah dihlak hi kan i ṭuan ṭi lai ti sawm buin bia ka donghter tampi lunglawmnak ka ngei. A bia a tuah i a pa nih a aw a tuahmi si. Ṭialnak in sung hlei e ka dawt leidai tang liam riangmang e an ti. Cu ti ka lungsak ko rihri lo cu khuaci mui dar bang khuai ni cu. Biakbia kan i lawng upat kan in pek nan liam lung siaherh hrim ti hlah mu mu har rau hlan ana sinah kan ra ve lai vanram in kan dong te mu biakbia bang ṭha. Ka fa upat tlak paralṭha na si Chinram le miphun kilven dingah nan nunnak na thaw thisen na vum na khuai pasal ṭha zeihmanh kam hlah ci maw. Ka fa saduhthah thlitum na khen cang ngaihthlem in kan kah e an ti maw. Nan thawng i vawlei kili a cul luaimai pasal thi sahrang thi lo hlah ci. Biakbia kan i lawm upat kan in pek nan liam lu siaherh hrim ti hlah mu a rau hlan ana sinah kan ra ve lai vanram in kan dong te mu biakbia mangṭha. John bia ramfa na si cang e kan ti miphun ca thisen na pek mi nih Chin miphun ralṭhatnak lungrualnak luatnak pennak thar sertu ah cang ko seh. Chinmi pasal ṭha na si ruangah maw miphun nih sang hlei in an in cawn. Thlarau in lawm na law upat run pe hna na dawt chin ram le miphun te hi. Bia kan i lawm upat kan in pek nan liam lung siaherh hrim ti hlah mu a rau hlan ana sinah kan ra ve lai vanram in kan dong te mu bia biak mangṭha.